Sa headlines kan mga barata, budigero ng illegal na droga sa Camarines Sur. Timbog kang PDEA Bicol sa anti-illegal drug bypass operation sa Pili Camarines Sur Kasudma. 3.9 million pesos nin subuot shabu na recover. 1.3 million pesos na kantidad nin subuot shabu. Napugulan man kang PNP Naga na maibariwas sa siyudad kang Naga. Suspect na kinukonsiderar na high-value individual, arestado. Pinagpuunan kang kalayo sa kasulo sa Sitio Matiway, Barangay San Felipe, Siyudad kang Naga. Padagos pang pinag-aaram kang Bureau of Fire Protection. Tigers P-Pop Open House, pwede nang bisitahon sa Naga College Foundation Campus. Uya mga bareta sa aldaw na ini, ako po si Jo Mike Angeles. Sarong kasulo nagbungkaras kasubagong amay na pagkaaga sa Sitio Matiway, Barangay San Felipe, Siyudad ng Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa kasulong nangyari kasubagong magahon sa harong ni Mrs. Isabel Casidan sa Zone 5, Sitio Matiway, Barangay San Felipe, Siyudad kang Naga. Saro sa pinagtututukan kang investigasyon kang Naga City Fire Department, iyo ang kusina sa likodan na porsyon kang harong kaini. Nagluto subot kaya si Nanay Isabel, nin pambahog sa ataman niyang ido na posibleng napabayaan hasta maglakop ang kalayo. Maging si Sunny Bien na nag-aarkila sa harong kang biktima na may tindahan sa kataid kaini. Ang tubod na hali sa napabayaan subot na pinaglulutong pagkakanin ido ang pinagikanan kang kalayo. Ang agom na ni Sunny ang nagpukaw kina ni Isabel matapos mapagmatasinda kasubanggi asin madiskubre ang marikas sa paglakop kang kalayo. Alagad sinabi ni Deputy City Fire Marshal, Fire Senior Inspector Erwin Bersosa, may iba pang aktibidad sa kusina na silang pinagkukonsiderar sa nagpapadagos na investigasyon. Yes po, di sa residensya po ni Ma'am Isabel Casidan po, kang kasugmang magahon na 1:23 AM may nag-apod sa tuwing istasyon na may nangyaring kasulungan ni Peggy sa Matiway. Tulos man nagresponde sa tuwing mga firefighters po, pag-abot tinda medyo dakula na po ang kalayo. Ngunyan po, ang padagos kita nag-iimbestigar, kaibantang sa tuwing mga investigador po sa fire scene po. Ang area of origin ta pigihiling ta po duman sa rear portion kay ni yung main house niya ining concrete na ni sa likod po may extension sa duman na ginagamit niyang ang activity po duman kusina. So ginagamit niyang kusina. Pero sa ngunyan po piga-aram ta pa po ano ang conclusive or ano ang pinaka-kausa kang kasulo aram ta sa kusina ang activity ang pagluto kang kaso bagong maagahon da po ini si ma'am ni pong may sadiri uga siyang piglulutong para sa iyang ataman na ido pero data pa po yan aram ta sa kitchen kadakol pang ibang dyan na may mga appliances dyan padagos man po sa tuwing mga investigador na nagkakandak sa indang para aramon kung ano talaga ang cause of fire po. Yes po, saro lang po ito sa pagko-consider o pagdududahan na itong pwedeng naging kausa kaning kasulok pong ini. Dumanani siya sa kusina niya, nagagapambawag sa ido, tapos napaturugan niya garo na limanan. Sa katakakawi lang baga may mga dagmang pa siyang kahoy duman, nagkamanggayo. Dahil man siya nagtutugang totoo, tapos luwas ko, hali duman si kalayo na napaturugan niya. Pagpukawi nga niya siya, biribit-bit niya pa si baldi, mamanlaog tubig. Mga alason si Sir, maaso na. Sabi ko kay Judith, pukawi na si Tia, nasusulo na. Iyon na to, mabilison si kalayo. Tulos man nagpasiring sa lugar kang kasulo si punong barangay Al Rodriguez kan Barangay San Felipe. Nagkondusir man ng interview ang CSWDO asin nag-imbestigar man sa insidente ang mga personahes kang Naga City Police Office. Mientras tanto mayo man na erido sa nasabing kasulo. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Mientras tanto, pasado alauna ni amay na pagkaaga, nakaabot ang impormasyon sa Naga City Fire Department ang dapit sa kasulo na nangyari sa Sitio Matiway, Barangay San Felipe, Siyudad ng Naga. Suzuki Fire Senior Inspector Erwin Versosa, apwera ka na resibinindang apod, may nagpasiring pa sa indang opisina para mag-impormar kan kasulong nangyari. Pag-abot subot kan mga bumbero, makusog na ang kalayo.
kasugmang magahon na 1:23 AM may nag-apod sa tuwing istasyon na may nangyaring kasulungan ni pwede sa Matiway. Tulos man nagresponde sa tuwing mga firefighters po, pag-abot nila medyo dakula na po ang kalayo. Sa iba pang bareta, matapos ang haloy na surveillance kan PDEA Bicol sa sinasabing bodegero asin taga-Bariwas subuotin Shabu sa Camarines Sur, naaresto man giraray ini kasudma matapos ang anti-illegal drug bypass operation sa Pili, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Matapos ang 2 bulan na pagsubaybay kang PDEA Camarines Sur sa 38 anyos na paraoma na taga-Palestina Pili Camarines Sur na si alias Chart na subuot supplier kang illegal na drogas sa probinsya kan Camarines Sur, dahi na nakadulag kasuod ang suspek matapos maaresto kan makipagtransaksyon sa operatiba kang PDEA sa ikinasang anti-illegal drug bypass operation sa Palestina Pili Camarines Sur. Sa nasabing operasyon, naaktuan man kang operatiba sa harong kang suspetsado ang 2 pang persona na nagbabatak nin subuot Shabu na iyuman ang katabang ni alias Chord sa pag-distribute kan droga sa probinsya. Binistoy ni sa alias na France asin alias Lito. Basado sa laboratory chemistry report, 586 grams nin illegal na droga na nagkakantidad 3.9 million pesos ang nakumpiskar sa mga suspek. Agad tayo nagkasa ng bypass operation at sinamantala yung chance na yun. Nung nagkaroon po sila ng transaction, pagpasok natin sa bahay ng subject kung saan sila nagkabintahan is pagpasok ng operatibo po doon sa bahay is naaktuhan natin yung subject kasama pa yung ibang dalawa pang katao na sa aktong gumagamit ng illegal na droga. At in plain view, may nakita po tayo na 2 knocktide na naglalaman po ng shabu na nakalagay po sa eco bag at kinumpis ka po natin. So, sa kabuuan, yung ating PDEA Laboratory Service po is naglabas po ng chemistry report na yung total weight po ng ating nakumpiska as previously announced na 550 grams is 586 grams po. At ito po ay nagkakalaga ng 3,900,000 something. Sigon kay Investigative Agent 5 Adrian Fajardo, si alias Chord ang saro sa mga bodegero o tagasari kang illegal na droga sa probinsya kan Camarines Sur. Pinagdadaradigdi ang mga droga asin inisubuot ang sinusugo na makipagtransaksyon sa mga kliyente kan sa iyang amo. Sa National Capital Region pa halian mga droga na binabariwas kaini sa Camarines Sur. Pirang beses naman pinulbaran kang PDEA na madakop ang nasabing suspect, alagad dakul ining modus. Minsan, winawalat lang kaini ang mga item kaya dai tulos na dadakop kang PDEA Camarines Sur. Ito pong ating nahuli kahapon si alias Chard is ang placement nito sa drug syndicate. Siya po yung isa sa mga bodegero dito sa province of Camarines Sur. Kumbaga po yung kanyang boss, nagpapadala ng droga dito sa kanya sa pag-iingat niya at kung may mga kliyente yung boss niya na nag-order sa kanya dun sa via buwan sa communication nila, siya po ang naatasan na magbigay ng drug dito sa client ng boss niya. So matagal na po nating minamatyagan at pinag-aaralan natin yung modus operandi nila. Kahapon po nagkaroon tayo ng chance na maraming beses sana tayo nag-attempt ng maikasa to sa bypass operation, but then again, marami silang mga modus operandi. Minsan po, dinidedrop yung item, wala tayong nakikitang tao na naglagay noon. At yun, pinag-aralan natin hanggang sa kahapon na isagawa na natin yung bypass operation. Base doon sa ating verifikasyon, sa ating nahuli, yung supply ng illegal drugs is galing NCR po. Minsan po may nagdadala sa kanya, minsan naman po inuutusan sa kanyang boss na pumunta ng NCR para kunin yung supply. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, pinakusog ngunyan kan PDEA Camarines Sur ang kampanya kontra illegal na droga sa probinsya. Huli nagiging transshipment point ang Camarines Sur kan mga illegal na droga. Sigon kay Investigative Agent 5 Adrian Fajardo, Provincial Officer kan PDEA Camarines Sur,
ang mga illegal na droga na hali sa National Capital Region. Nagaagi muna sa Camarines Sur antes sa ma-distribute sa mga kataraid na probinsya sa rehiyon kan Bicol. Kung kaya nakatutok mo niyan ang gabos na operating units kan mga ahensyang kabali sa anti-illegal drug operations para mapugulan ang pagbariwas kan illegal na droga sa rehiyon. Sa ngayon po, talagang intensified po yung ating anti-illegal drug operation kasi ang province of Camarines Sur po is a transshipment point. Kumbaga, yung droga galing sa NCR, dadaan muna ng Camsur bago i-distribute po yan sa ibang lugar dito sa Bicol region. Kaya dito po talaga sa ating probinsya. So, kaya nakatutok dito yung lahat ng operating unit from different agency na involved sa anti-illegal drug operation kasi ito nga po talaga yung transshipment point. So dito nagtatagpo yung supplier saka yung client nila. Sa iba pang bareta, pinag-approbitsaran kan mga taga-Naga na miyembro kan persons with disability ang mobile birth registration na pinagibong niya na aldaw bilang saro sa mga aktibidad sa pagselebrar kan Person with Disability Month. Susug kay Attorney PJ Barosa, pamayo kan Persons with Disability Office, saro sa pinagmamaot ninda na malibre ang babayadan kan mga PWD sa pagkuanin mga dokumento hali sa local civil registrar. Mientras tanto, preparado man si City Councilor Elmer Baldemoro na iagi sa Sangguniang Panlunsod ang ordinansang mapagian sa mga PWD sa pagkuanin danin mga dokumentos sa nasabing opisina. Ayo po, maghapon nini, 8 to 5, digdiyo po sa PSO Training Hall. Para po niyo si advokasya ta na kaibanan po ang civil registrar, na ito po mga may dai pa po rehistrado ang birth certificate o kaya po itong acknowledgement po baga ka mga ama, dai pa na-acknowledge. Makatabang po kita dahil may diskwento po digdiyo sa event na ni. Imbis na 1,550, duman sa late registration, kung digdiyo po gigibuhon sa event niya to, 300 na lang. Si acknowledgement, imbis na 1,550, nasa 700 na lang, nakulang diskwento po. Kaso nga lang, syempre, naiintindihan ta na dahil nga ni sa PWD, medyo nasasakitan. So, dikit lang po si mga nag-arabot. Alagad may mga natabangan kita. Ang importante po, may mga PWD kitang na-assisteran. Maski piraman po yan. Pero, ang sa pupay di yun nanokdanta, na baka kay puhan ipakiulay ta sa sanggunian. Kasubago po, nag-English Councilor Jude Jokno, nagpanao po nga nining pansit sa mga ma-attinder, asin sa iba natawanan na. Tapos nagapod naman po si Councilor Elmer Baldemoro, na baka po talaga kay puhan magpasar ng ordinansa na mailibre. Total, talagang zero ang babayadan pag-abot sa PWD. Dahil po nga ni sa kakundian, medyo nasasakitan maghanap ng hanap buhay, kwarta, baka sa mga araw po kaya na sektor, sa parehas sa sektor mi, kang PWD, asin sa iba pa, mailibre talaga totalmente ang siring na serbisyo. So yan po si dakulang bagay na nadaraw din kaini yung event na ini. We will come up po with the draft ordinance and hopefully maaprubahan sa Sangguniang Panglungsod para mas lalong magianan po itong mga may kadipisilan sa birth certificate. Sa samuyang pagbabalik, LGU Camarines Norte nakaresibi ninduang bagong ambulansya hali sa PCSO. Yan ang sinibapang nangenot ng mga bareta, digilang sa GNN TV 48 Naga, News Break. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs.
Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, ipinasa irarom kasubagong agas sa mandatory drug test ang mga pulis kang Naga City Police Office na dai nakabali sa enot na batch kang random drug test kanakalis na bulan. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Elmer Azures, sa enot na batch kang drug test mayong PNP personnel kang Naga City Police Office ang nagpositibo. Huli kay ni naglalaom ang opisyal na magiging negatibo man ang resulta kan panduang batch. Huli ta inaasahan kan publiko na mayong pulis ang maimbwelto sa ilegal na droga. Paliwanag man ni Police Lieutenant Colonel Azures na dai pwedeng sarabayo na ipa-drug test ang gabos na PNP personnel para dai man maapektaran ang regular na deployment as in operasyon kang Naga City Police Office. Kasalukuyang nagaganap ang mandatory drug test sa ating mga kapulisan dito sa NCPO. Na kung saan may nauna na tayong ginanap na drug testing at wala naman pong nagpositibo doon sa nauna nating random drug testing. Ang nagkakaproblema lang tayo dyan sa kit, drug testing kit, at of course hindi pwedeng mawalan tayo ng personnel sa ground o sa field. Kaya ang ginagawa natin by batch. Yung mga personnel natin dito sa NCPO na kung saan sila nung unang batch ay hindi nakasama. At meron din tayo from other station. Ang expectation po natin dyan ay talagang dapat wala tayong mag-positive dyan sa illegal na droga. Kasi ini-expect sa atin ng community na tayo ay malinis at hindi tayo involved sa mga illegal na gawain. Sa police report, nakadulag ang suspect na si Elias Panong, 41 years old, residente Canabua, Camarines Sur, sa pinagkondisir na search warrant operation kan mga miyembros Canabua Municipal Police Station kasudmang alas 4:30 nin hapon sa Barangay Paloyon, kanasabing Banwaan. Solamenteng tugang asin pamangkin kan suspect ang inabutan kan mga otoridad. Kabali sa na-recover kan mga otoridad ang 10 gramo nin subot shabu na nagkakantidad 68,000 pesos. Maski nakadulag ang suspect, sasaangatan man giraray siya rin kasong pagbalgara sa Republic Act 9165. Sa iba pang police report, napugulan kan mga otoridad na makalakop sa syudad ng Naga ang 1.3 million pesos na kantidad ng subot shabu matapos maaresto ang sarong personang may daradara kaini. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Nakakulong ngunyan sa custodial facility kang Naga City Police Station 4 ang 35 years old na si alias Mark
na kinukonsiderar kang PNP bilang high-value individual matapos maaresto sa ginibong anti-illegal drug bypass operation kasubagong maagahon sa Zone 7 Barangay San Isidro, Syudad ng Naga. Uminabot sa 205 grams yung subuot shabu na may standard drug price na 1.3 million pesos ang nakumpiskar kang mga operatiba sa operasyon. Kanina madaling araw ng July 16, 2026, nagkaroon po tayo ng matagumpay na drug operation, anti-drug operation, true bypass operation na kung saan meron tayong nahuling isang tao na ito ay kabilang sa HBI or high value individual na ito ay naganap sa Barangay San Isidro, Naga City. At meron tayong nakumpiska sa kanya na halos 28 heat-sealed transparent sachet na kung saan pinaniniwala ang illegal na droga o shabu. At ito ay mayroong timbang na halos 205 grams at merong estimated standard drug price na 1.3, more or less 1.3 million. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Elmer Azores, digdi sa syudad ng Naga nagbabariwas ng illegal na droga ang suspect. Tubod man ang opisyal na dakol na ining kliyente base sa volume kang shabu na nakuha sa operasyon. Dito sa Naga City, medyo sa dami nitong droga na nakuha natin sa kanya, ay marami talaga itong parokyan. Ang mga ganyan kasing nagbibinta ng droga ay talagang meron niya mga tinatawag na parokyano o suki. At ingat din niya mga yan na hindi sila basta-basta nagbibigay sa mga hindi nila suki o kaalyado. Sa ngunyan, padagos ang investigasyon kang Naga City Police Office para maaraman kung saan naghahali ang mga illegal na droga na pinapabakal kang suspect asin sa irisay pa ang sa iyang mga binabagsakan. Salukuyan po natin ipinapalo up ng mga operatiba natin para malaman natin kung saan ang source niya at sino-sino pa ang mga binabagsakan niya. Mientras tanto, ang sunod-sunod na operasyon sa illegal na droga kang Naga City Police Office ang saro sa mga prioridad ngunyan kang NCPO na pakusugon ang operasyon kontra illegal na droga sa syudad ng Naga. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, sa pagkakaaresto ka Naga City Police Office kay alias Mark, kung saan nakumpiskar ang kinakalkulong 1.3 million pesos na kantidad ng subot shabu, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Elmer Azores, Chief kang City Community Affairs and Development Unit, na saro ini sa patunay na nagsusunod ang Naga City Police Office sa direktiba ni Mayor Lani Robredo na dakupon ang mga darakulang drug personality na padagos na imbwelto sa illegal na droga. Gigibon man subot kang Naga City Police Office ang gabos na paagi para maubos ang pinagkukuanan o source kang illegal na droga sa syudad ng Naga. Isa po ito sa ginagawa natin. Actually, itong nahuli natin kanina madaling araw ay isang patunay na sumunod tayo sa direktiba ng ating mayor na huliin natin yung mga malalaking magbabagsak dito sa Naga. Sa iba pang bareta, nangapodan ang Departamento Kansalud sa mga nanay na pabakunahan ang saindang mga aki para labanan ang tipdas. Kabali sa mga lakdang na dapat gibuhon kan mga nanay para makaiwas sa helang na tipdas ang mga aki, iyon na darahon ang mga ini sa health centers para mapabakunahan. Dapat makumpleto ang immunization schedule kan mga aki. Dapat maghugasin kamot asin tahuban ang nguso asin dungo kon mahatsing. Padagos sa mga bareta, duwang ambulansya hali sa Philippine Charity Sweepstakes Office ang naresibi kan gobyerno provincial kan Camarines Norte na personal na pinagresibi ni Governor Dong Padilla. Sa iyang social media post, sinabi ni Governor Padilla na itatagama niya sa Camarines Norte Provincial Hospital as in Santa Elena District Hospital para maparikasubot ang pagresponde sa mga panahon kan emergency. Nagpasalamat man ang gobernador kan Camarines Norte kay PCSO General Manager Mel Robles asin sa presidente kan Pilipinas sa bagong ambulansyang sa indang naresibi na haloy naman subot nindang pinagahalat.
Sa iba pang bareta, ngunyan ang primerong Aldaucan Tigers P-Pop Open House na bukas sa isay man na gustong magbisita sa Naga College Foundation Campus. Ngunya na aldauhas sa agang Biyernes igong P-Pop Random Public Dance Challenge na madadala nin live sa NCF Tigers Sambayan Facebook page. Gabos na P-Pop fans ang pwedeng magboto sa inang paboritong P-Pop group, asin ang manggaganang Tigers P-Pop Group Choice Awardee ang papadarahan ng trophy sa inang HQ. Pwedeng magboto maski si Isay alagad sarong beses lang pwede magboto kada persona kada aldaw, alagad pwedeng magbuelta oro aldauhas sa Agosto 1. Kasumpay kay ni may bazaar man asin paraffle, may giveaway asin libreng mini P-Pop concert sa Sabado. Mientras tanto, abangan man ang P-Pop performances ni James Isaac Borde, Michael Angelo Sinfroso, John Kurt Banadera, NCF Dance Sports Team, Aurora, asin Bicol Drug PH nagigibon sa NCF Tambayan. Iyan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa pan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingon na follow ang sa mga official Facebook page GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod yung mga baretang garantisadong nanginot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mga official YouTube channel GNN TV48 Naga para updated kita sa mga bareta as istoryang Bida Anticulano. Ako po si Ja Mike Angeles as ininian GNN TV48 Naga News Break. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.
Okay guys, may papakita akong number dito. So, sino yung gustong sumagot? Okay, anong number ta? Anong number? Wow! NCF College of Teacher Education, where passion meets excellence. CTED offers Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, and Bachelor of Physical Education. Future educators are shaped through technology-enhanced classrooms, modern science laboratories, and specialized learning spaces that support hands-on and interactive instruction. Secure your career and be a future facilitator of learning spaces. Magkakaiba ang treatment kung sakaling trading, manufacturing at saka service business. At ganoon din kung ano. Hanggang dito na lang ba talaga ako? Hindi, lalaban ako. Mataas pangarap ko. Alam kong kaya ko at kakayanin ko. Kaya mo ba? Opo pa, kakayanin ko para sa pangarap. Pasensya na po, hindi ko po kayo napansin. Okay lang, Jed. Is everything alright? Okay lang po, sir. Pasensya na po ulit. Jed, parang hindi ka okay. Is there something bothering you? Sir, sobrang pagod na po ako. Parang hindi ko na po kaya. Jed, naiintindihan ko. Mahirap maging working student. Pero ngayon ka pa ba susuko? You're almost there. Malapit ka nang maging CPA. Kapit lang. And self-disciplinary. Gold medallion and black. At para sa mga nangangarap na maging isang accountant, maging financial executive, o maging information system professional, padagos lang. At sa gabos po na naging parte kang sa kong journey, day ko man kamo masaro-saro. Gabos po kamo naging parte para ako maging sarong CPA. Ang Lord po ang magbalik ng biyaya na tig-share rin doon sa kuya. Thank you po. Here at Naga College Foundation, College of Accountancy and Finance, we champion your way.